Iya baka selama bala mayuh keterubah tu kitai betemu baru ku meri tabi ngagai kita meri basa ngagai kita kena uhh selalu enda beganja ninga ke ensera Limau Senaman ari ruai rumah panjai kitai tu. Ok kitai udah ninga ke keling tu tadi. Dah jauh pejalai iya ngiga bini iya Kumang nya tadi. Iya baru udah munuh naga ke bepala lima. Nya alai diatu iya nya tadi lalu berunding ke jalai iya baka ni ku iya nya mindah ke ujung agi. Nya alai ku ensera tu dah ka ditulis lalu dikarang niang Mister Edward Nggu suba. Sereta udah putus pala naga ke bepala lima nya tadi. Keling lalu mupuk ngejang ke menua nya bejalai begadai-gadai agi nyintak seput udah bekau iya ke mumpung pala naga lima igi nya tadi. Nyadi diatu Keling nya udah jauh endar iya bejalai ninggalka menua sida iya empu di Panggau Libau. Aaa bejalai iya nya tadi nyau deka datai ba Tisau Langit. Tang Kumang lalu enda ga temu tunga. Nya ga iya nya tadi nyu berasai enda irau ati. Irau ke kumang ke nadai temu. Baka nya ga iya irau kediri laban iya ke nyu ngasai kediri ne tadi nyu bejalai segau-segau sebelah-belah menua. Lalu nadai ga naka ke udah nya tadi iya nemu dini endur pendiau Kumang ke digiga iya nya tadi. Au nurun iya ari bukit nya tadi lalu melipir mimit iya nyerimbing belakang tinting nerejun kediri ke ai sungai siti. Bejalai kenu iya ngili sungai nya lalu rembus ba tebing tasik. Datai iya ba pasir ba tebing tasik nya tadi iya lalu ngili ka nama nya kira ke nyau udah belelak nyau nyau lelak meh tudah keling tu tadi deh. Dia iya nya tak nadai chara bukai dulu tak ngali kediri iya nya. Iya nyuna dapat agi, ku jerita. Udah kelalu bengah bekau iya ke nachah ke naga ke bepala lima nya tadi. Enda berasai iya ke gali tak lalu tinduk. Dani iya tinduk alu tepeda ke empelawa siku ngeringak ngentung jarin ba batu semak endur iya ke gali nyin tadi. Dia keling ngasai kediri iya nya tak engkat kenu iya laban iya enda kala meda empelawa bangat ngemesai-mesai nya. Nya pan nemu ngantung jarin empelawa nya tadi. Nama gaga empelawa nya baka nya pia ku iya berunding dulu sebedau iya keka nanya empelawa nya. Nama gaga nuan dia empelawa? Ku iya nyapa ari endur iya ke bediri nya tadi. Ngantung jarin nyangkau kur bisi jelu mansa menua tu ditu. Ku saun pelawa ga. Sapa orang empu menua tu ditu da pelawa? Ku Keling majak nanya pelawa nya tadi. Tu menua kami tu lalu aku tu empelawa jagang endang asal empelawa dalam menua tu. Lalu aku endang naka pemadu pemesai empelawa ke bisi dalam dunya tu, ku iya. Sapa empu menua Ke ba ulu lebak nya da empelawa? Ku Keling ga nanya iya. Nya menua suga-uga orang kulit burak kelandik megai pekara dunya. Ku empelawa nyaut iya. Malik kenu Keling ke atas amat bisi meda kenaya orang kulit burak bebaju burak duduk atas jua batu ba tuchung bukit nya. Sapa empu menua ba ujung tanjung nyin da empelawa? Ku Keling ga majak nanya. Nyin menua suga-uga orang ke tau ngayung pemakai. Landik bekira ngena sepua ngiga untung ari semua mensia. Ku empelawa nyaut. Bah, nyin enda sapa empu menua ba tebing seberai nyin da empelawa. Ku Keling ga. Mayuh utai ditanya ke ngagai empelawa nya tadi. Menua nyin dikumbai orang Tinting Babas Kuning dipandang perenching panas bisa. Ka begenyeling mandang dunya. Nyadi orang ke empu menua nya dia nya enggi sudau ke bejamban titi temaga. Lalu nya iya nya mega dikumbai orang nya tadi lulong bekarung bunga. Iya nya ke disebut kitai bunsu antu gerasi papa ngemata keraraka kara nunggang. Ku empelawa ga nyaut jari kachau-kachau ngadu ke jarin iya. Lama bendar Keling berunding ke bagi menua ke deka digagai iya. Dia iya malik ke seberai, malik ke atas bukit, malik ngagai ujung tanjung, nyau ke liju baru iya mutus ke runding lalu bejaku enggau empelawa jagang iya ke ngeringak ngantung jarin iya ba batu semak tebing tasik. Kati kini empelawa bisi enda chara nuan berunding ke aku tu? Ku Keling. Aku tu bisi bendar ati deka ngagai menua orang tebing seberai nyin. Tang nadai nemu jalai ke seberai kin, pia ku Keling madah ke empelawa nya tadi. Nadai nya pemar Keling deh. Laban nya endang pengawa aku ngayung orang pulai mansang ngagai seberai nyin. Ukai jauh ngagai seberai nyin sekali ngasur datai din neh, ku Empelawa. Ooh ti munyi nya Empelawa manah menuan ngayung aku kin ke ngagai seberai nyin. Awak ka aku jampat datai din. Pia ku Keling. Haa enda betangguh tudah Empelawa tadi lalu ninggal ke jarin iya lalu ngasuh Keling udah nya tempikap ba belakang iya. Jaku empelawa ngumbai menua nya kena jauh tang da peda Keling rapas mata ngagai seberai nyin. Keling lalu empakap nepan ba belakang empelawa nya tadi nih. Seduai iya lalu berengkah nyemerai nanga sungai nya amat munyi ku empelawa ga. Enda bulih sekejap mata alai seduai lalu sangkai ba tebing seberai nyin lalu nuntung ba jelatung penaik orang menua nya. Ai kena tengah seduai iya nyemerai endang enda beriap laban penebas nanya maya tadi peneras empelawa nya ke nyemerai mai keling ke seberai kin. Ditu aku ninga ke dikeling. Ka ku empelawa nya, iya lalu mupuk baru nyemerai mulai kediri ngagai tebing seberai ba menua iya empu ke alai iya ngantung jarin tadi. Aaa udah nya tadi Keling lalu gining-gining malik kulu malik kili mega kenu iya nya tadi ngagai penaik orang nya. Nadai iya ninga orang memunyi. Nadai meda orang mandi. Anak mit pun nadai ga bemain ba tengah laman jalai penaik nya. Nyelai endar menua re tu ditu. Tak sunyi. Nyangka puang kini rumah orang nya kini pia ku Keling bejaku kediri. Malik keling ngagai ai batu enggau pasir ngenjing kuning baka emas. Endang tenyu baka kijap pajar kena pandang panas. Iya lalu mansang semak agi nyo datai dia tadi meda pasir enggau batu amat tak teka masa. Malik iya ke atas niti jalai penai rinya tadi bepanti ke bedil temaga peda iya. Iya lalu mansang niki ngagai rumah orang nya nengah panti bedil temaga nya tadi. Manah ndai menua tu ditu tak mas magang. Nadai utai bukai tu ditu. Nyangka sida tu ditu kini ke ngeluar ke emas ngagai semua menua di dunya. Ku Keling bejaku kediri sekumbang iya ke bejalai nengah jalai penaik orang ke nyubung emas nya tadi. Datai iya ba taki kaki tangga meda orang nya tadi rumah orang nya ka semina sepintu-pintu aja. Nadai orang enggau betampung. Datai Keling ba taki tangga, iya lalu ngangau. Ngangau ke orang ke empu rumah. Oi! Ku iya. Kati jadi rumah kita tu? Pia ku Keling nanya. Jadi, jadi. Lalu meh Keling niki. Ku nyawa orang indu nyaut. Rumah pandak enggai kami tu nadai kala dentak tambak pagar api. Rumah panjai enggai kami tu nadai kala tiki temuai pulai hari. Ku orang nya nyaut ari dalam rumah nya tadi. Tubuh bedau da peda. Tak nya nyawa indu, nyawa orang ke nyaut aku. Ku Keling bejaku kediri. Benung iya niki. Nengah tangga nya tadi nganti orang ke bisi memunyi dalam rumah nya nadai ga orang nya tepeda iya. Nadai pemunyi nyawa aja tadi bisi didinga. Bediri iya ba pala tangga nganti orang ke bisi ngelalu ke iya nadai ga orang depeda nadai ga orang memunyi. Iya lalu nyilak ke pintu tangga udah nya. Baru siku indu dara pansut ari dalam bilik. Keling nyut kenyit meda pemajik gamal indu nya tadi. Lalu meh Keling duduk dia dulu, ku indu nya. Aku agi ngambi kani sarang pindang sarang insap. Pia ku iya. Indu nya tadi lalu nikal baru ngambi utai ti ku iya ke bilik tadi. Udah nya iya lalu ngelengka ke utai nya tadi ba tikai enggau nya dia kena sigi udah da enchau dia dah lalu nyurung ke kandi sarang pinang enggau sarang insap nya ngagai Keling. Seduai lalu berengkah berandau, berandau ke mayuh macham utai sehari-hari nya. Indu seruran nanya ke berita ngagai iya. Iya lalu sama malas ga nanya ke berita sida di menua nya ngagai indu dara nya tadi. Tang sekumbang seduai ke berandau Keling lalu enda nanya ke penunga Kumang ngagai indu nya tadi. Ukai tegal iya enda ingat tang seduai iya agi mayuh berita bukai ke endang nyu kerindu agi dikerandau ke seduai enggau pangan diri. Seninjik nuan tak nemu jalai rembus ngagai menua kami kitu da Keling, ku indu nya. Nemu semadi, nyau puas tesat sebelah menua, ku iya. Enda tentu tak mudah iga ga bejalai baru datai ba menua kita ditu mayuh endar penusah. Udah enggau aku besatup, baru aku rembus ba menua kita. Ti nyema aku dasuh orang nikal baru nengah jalai ke dikena aku mansang. Asai kena ulih aku nikal baru ka lembau lembau aku nikal. Pia da ku Keling madah ka indu nya tadi. Oh pia ku indu nya nyaut iya. Tak empegal ga munyi tanya ku tu, ku Keling ga. Kati alai penaik kita ditu tak nyelai agi ari enggi orang bukai ah. Mayuh ga menua udah dipansa ku nadai kala ku meda baka enggi kita ditu, pia ku iya. Kati alai tanya nuan munyi nya deh Keling? Ku indu nya ga nanya iya. Badu enda mah jalai penaik kita ga bepanti ke bedil emas ke dipeda ku. Ku Keling. Enda nya nyelai da Keling, ku indu. Laban apai seduai indai endang nadai pengawa bukai lebuh seduai kena turun ke babas. Genap hari linting pagi seruran betempa ke semua ngepan orang ke indu, ku iya. Ooh pia. Ti munyi nya Kita ditu lah nyadi pengintu lubang batu, penyaga lubang dunya, sarang pengeraja pia ku Keling ka. Nyangka nya pia mih iya kini. Aku pan enda gentu nemu, ku indu nya nyaut Keling. Kati alai kita tak berumah nyembuah kediri-diri deh nadai enggau orang betampung enda baka ba rumah bukai. Ku Keling ga nanya indu nya. Badu enda meh Keling laban apai seduai indai nya bisi ngembuan ati ke enda entu manah. Nya alai orang bukai enda berani begulai enggau kami sebilik. Pia ku iya nyaut Keling. Au. Tak suah bendar ka aku tu udah ninga nuan nyebut apai seduai indai nuan. Ni seduai tak nadai ayan da derumah tu pia ku Keling ga. Apai seduai indai tumu pagi tadi udah nurun mansai ngagai ulu Sungai Kara, ku iya. Tang seduai iya tadi nya Mai perarau. Nyau baruh hari lagi baru seduai iya mulai kediri. Pia ku indu nya nyaut Keling. Nya alai udah nya tadi nyau ke lama-lama Keling udah berandau enggau indu nya dia iya nyau berani mansut ke jaku bungah. Tak salah ga munyi tanya aku tu endu, ku iya. Enggai ketua tak berandau ngapa enda tentu nemu bunsu pangan. Asai ke ngena ga aku nanya nuan dulu enggau jaku tak empegal ga munyi tanya aku dinga nuan. Sanggu ga mulut ku tu mansut ke leka jaku tu pia ku Keling. Ndai nadai nya salah dah. Uji pansut ke dia meh, ku indu nya ga. Kati nuan tu endu ti baka tapang udah diwan neremia ti baka jala udah bisi tating, ku Keling nanya indu nya. Lama bendar indu nya enda nyaut ninga tanya Keling nya tadi. Ukai nama agi meh Keling ku indu nya. Enti baka buah nadai kala deh tutu burung meh aku tu, ku iya. Ti udah munyi nya, lantang mega tua berandau ke semua macham utai pia ku Keling ga nimbal iya. Lama seduai iya berandau ari penyu pemanah iya endur berapi. Aku deka berapi dulu ke tua pia ku indu nya. Nuan nat diri ditu meh duduk deruai tu dulu nuan. Nganti aku ke berapi. Pia deh ku indu nya tadi nih. Ya nya alai nyau meh tudah nya tadi indu nya tama ke bilik berapi. Keling ta pan lalu deruduk duduk deruai gia dunga-dunga dia laban ke nadai orang enggau berandau. Ya nya alai Kitai da bai aku nya nganti indu nya berapi udah mansau asi lagi enggau lauk iya enggau semua baru iya nya ngangau kitai makai ke bilik. Ukai naka tu kitai ngetu deruai ditu sama enggau keling duduk deruai tu dulu kitai nganti indu dara nya ke berapi. Au ya indu dara kai ne ya. Nya alai au terima kasih ngagai kita bala mayuh. ke mendingka ensera Limau Senaman kitai ba tusun ti kesali sekali tu. Nyadi kitai ka ninga ka bekeni ku gaya ubah cherita tu nyau kujung agi udah tu lagi. Mupuk dulu aku au. Bye bye.